Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэр! Сайдар үүнэр Саха сирэ дойду аан дойду таһымыгар кыттар улахан быыстапкаларыгар көрүүлэригэр манныгы оҥорон таһаарабыт диэн киэн тутта бу өбүгэттэн силис мутуктарпыт кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс киэргэллэрбитинэн кыттар кыахтааҕын билигин көрөбүт уонна өрөспүүбүлүкэ бу оҥоһуктарынан бэрт улахан сэҥээриини, болҕомтону тардар. Оччоннон биһиги уран иэйиилээх, уран тарбахтаах уустарбытыгар сүгүрүйүүбүт улаатар. Быйыл Уран Саха көмүс фирмата 20 сылын туолла. Уонна көмүс оҥоһуктар туһунан дьэрэкээн уонна дьоһуннаах икки томнаах улахан кинигэ бэчээттэнэн таҕыста. Тэрилтэ өссө кэлэр 20 сылга тирэх ылар курдук бэйэтин аатын-суолун бөҕөргөттө. Бүгүн биһиэхэ тэрилтэ салайааччыта Лука Митрофанович Егоров ыалдьыттыыр. Лука Митрофанович дьэ билиҥҥи туругунан эн тэрилтэҕэр хас киһи үлэлиирий, хайдах-туох үлэлээн олороҕутуй? Төһөнү оҥороҕутуй игин? Билиҥҥи кэмҥэ биһиги алтан киһи үлэлиир. Уопсай опар продавец диэбит бараларын холбоон курдук. Тан би тэрилтэбитигэр тан икки уолум эмэ тэрилтэлээх буома тиккен бииргэ үлэлиир. Уран саха иһинэн баар Уран саха диэн барыта биир уран саха атынан атаакин бир ИП Алексей диэн уолум туһунан курдук буома диэн биир бииргэ дьабып биирдиэҕэ окка. Төһө дьэ бу оҥоһуктары оҥорон таһаараҕытый сылга ортотунан? Сылга где-то 500-600 кило үрүҥ көмүс оҥоробут. Айбыт. Туонна аҥаара курдук буолар да Туонна аҥаара курдук. Аха. Онтон бу республикаттан төһө элбэххэ маннык фирмалар уонна маннык хайдары биир таһымҥа сылдьаҕыт да бэтэр ким эрэ элбэҕи көрдөрөр таһаарыылаах ким эрэ хаалар эҥин бу. Оттон бары тустууна марааны ким эрэ аҕыйах киһилээх үлэтэ, ким эрэ элбэх үлэһиттээх. Биһиги эрдэ аҕалаабыт буоламмыт арый инники оҕус киһи быһыылаах диэн Оттон туох өттүнэн маннык продукциятын элбэх оҥорорунан диэбит Оҥорон таһаарынна. Үлэлиир условия баар диэбит, опыт баар. Үлэһит кэлэ бара туруута диэн эһи хаҕыйах буоллаа дии. Оттон биһиэхэ уже үксүлэрэ бу кинигэҕэ эмиэ көрбүттэн отто ыстаастара 10 сыл курдук. Туохтан оннук бу үлэһиттэр тутуллан үлэлииллэрий? Хамнаһаҥ үрдүк дуу эбэтэр туох дуу? Аны аараннык күндүк хамнас суох буолан акалыы оҥоһук иһин бэйэбит эмиэ оҥорбут көрбүт үөрэтэ атаа буоламмытын грамотно оҥоруо буола. Онон оҕолорго эмиэ оннук туоҕу биэрээтибит. Уонна оттон үлэлиир олорор игин быһыы-майгы тэриллэр буоллаҕа дьиэхэ. Тэбии ол аҕа үлэлиирдии туттааммыт урукку дьиэбитин уопсай оҥорбут оннук дьиэтэ оҕолор онно олороннор Ээ, уопсай дьиэлээхтэр. Дьиэтэ оруона уонча хаамыларга олороннор үлэлииллэр диэн. Биир тиэргэн иһигэр Биир тиэргэн иһигэр. Аха. Онтон бу аһыыллара ҥин хайдах тэриллэри? Олорон үлэлээһин бу күнү быһа. Олорон үлэлииллэр. Ким төһөнү оҥорбутунан аахсар монтировщиктар. Уонна онтон күнүс эбиэттэтэбит. Босхо диэн курдук. Босхо? Туорут барыта били холостой оҕолор эн бүгүн аабакка дьалар эн ол эн туоруннук ааҕалаан уже билиҥ ааҕаланнык туохтан дьабыт. Бу эһиги үөлээннээххин кытта Иван Захаровтыын дьэ били 25 сыллааҕыта ол эн гаражка рамастаан үлэлээн хаҕалаабыккыт дии. Ол хаҕана бу ханна дьэ бу симэхтэринэн хаха оҥоһугунан аан дойду ырыынагар игин таххыахпыт диэн санаа баара дуу эбэтэр ити тон бу килиэптээн сиэхпит үчүгэй таптыыр хатыыр үлэбитинэн диэн этэ дуу. Тэбиэ Уйбаан Алексеевич Захаровтыын аҕуон аҕуон түөрт ылтан бу Ардаана Парикова үлэлиэхпиттэн билсэбит. Тимин арыйа эрдэгэбитим кини күһүн кэлбитэ. Оннотон металл сыахтан онно мелькөрүнэн уһанар этилэр. Онно уһан айдаммыт бистэммит табаарыстаан күн бүгүн бииргэ үлэлиэдьэбит. Онно бастаан туохтуларыгар металл сыах үллээмантан кэлин художник буол диэн образец оҥоро онно көһөн баран Хахалы оҥоһуктары оҥороххо диэммин ол иннэ бүрээт баар этэ. Ол киһи ол чеканкалаан иһин илиҥкэбиэр оҥорон дьарытана. Аны бу атын баайта оҥорон диэххэ бэйэбикиэн оҥороххо диэммин онно хаалаан бастаан илиҥкэбиэр онтон куур бастыҥа иҥин оннук хахалыын улахан оҥоһуктары оҥорон киһи барбыт. Онточчоон ити бу сүүһүгэр күннээҕи ити билигин киһи барыта, бары дьахтар барыта кэтэрбитин хөбүлүүр бастыҥабыт ити көмүс көрүҥүнэн эһиги бастаан оҥордубуккут диэн биллэрди. Мелкүөрүнэн оҥорбуппут. Онно холобура дьиҥнээх бастыҥа диэн суох симэ диэн этэн суох маннык тохтуур бүөлүүр курдук музейдары көрдөххө ону холобура эмиэ хаддара үчүгэйдик көстөөрө диэҥин маннык оҥороонно куру куру эмиэ холобура эр киһи киэнэ ити квадратын улахан куру эмиэ оҥорбутум ону холобура эмиэ чүөчэ кура дииллэр ону хайдах эр киһи буолан хадиһинньэс буол куру кэтээдэ аны эмиэ көстүүлээх ас буол диэн оннук оҥорбуппут аны ханыахпар эмиэ туорууларыы кыратык баар буолуохтаах буолан наар биин бар булбаппа. Оннук эр дьону курдаталаатыҥ быһылаахпат да олох ол кэнниттэн кураһуох диэн эр киһи уох курдук аха. Бастаан холора ким даҕаны улаханнык кэппэт этэ ол. Онтон уже ити ыахтарыйан тохтааннар уже биһи орону бириэмэтэ диэн кэллин гынан акаа кыайан успейдаабат кэмнэр баар дагалы. Аха. Атаак ому кириэ таккакпыт иҥин диэн улахан туохтан былаан хуата. Просто бие бу ака оҥоһугун өргүтүөххэ диэн. Оннуктан баччааҥа дылы билиҥээҥэ дылы оннукта туохтаан үлэлээтибит. Дьэ хайдах ким көмөлөөх бу тэрилтэни атахха хайдах туруордуҥ? Онтон улаханнык Кинтон, конечно, туох дьоннор үчүгэй акаа булан бараннар биһиэхэ обращаться онтон тиэрэ ылбыт буолуохтаахпыт. Ора кудай бахсылар тыҥга хараҥа турар оҥоһуктары эмиэ полный комплект акалыы оҥоһуктары кудай бахсылар акаасылама биһиэхэ оҥотторбуттара. Онтон ити Александр Кириллович Павлов эмиэ 2000 добрых дел диэн эмиэ заказ-ылама биһиэхэ оҥотторбута. Онно кэлэн итиннэ үчүгэй хаттыалары биэрэннэр биһиэхэ улахан көмөнү оҥорбуттара. Ол аата олох бэйэҕит бу үлэлээн ылбыккытын эргитэн баччаҕа кэллигит да? Икки кинигэбитин таарыппыт бу дьиҥэ икки сыллааҕыта үүрбэ баһаҥа быйыл таардахпыт. Уже үүрбэ икки сылбытын туолан үүрбэ үс сылбытын үлэлиирдэ. Онно холобура бачча үлэлиэхпит эрдэ холобура биирдэ да кредит ылбаккабыт. Хора үлэлии олоробут. Ханна иэстээх диэхпин баҕарбаппын холобура. Урут бастаан кредит ылаатыбытыгар кумаабатын оҥотторон оҥоттон биэрбэттэр да этэ. Билигин кредит айдан биэрээтилэр даҕаны холобура баҕарбаппын холобура ылбаппын. Көмүс оҥоһуктар оҥорор тэрилтэлэр билигин да кыһаҕа тоттон кытыстан олороругар кистэлэҥэ туох дии саныгын Мин билэрбинэн бэйэлэрэ уһанар, бэйэлэрэ талаана уоттар тэрилтэлэр баар тэми үлэлии олороллор. Ол ат үлэ тэрээһинэ кыйтарыахтаах буоллаа дии. Бэйэн кыаххын бэйэн кыаҕыҥ иинэн үлэлиэххин наада. Аара холоро кыайан ол төлүү кыаҕа хомон кредит ыллаххынан тумайа аалаххын эппин. Аха. Холоро билигин били почти үрүҥ көмүскэр үлэлиим хаттыҥ тиийбэппин. Хаттыҥ хаттыҥ ол аҕыйах киилэ кыһыл көмүс ыламаҥ дьонноруҥ биир нэдиэлэни бүтэр айаахтар онно үлэтэ үлэтэ оҕолоохтор эппин. Ол үрүҥ көмүс ыламын дьон төбөтүн ыйы быһан чэпчэйэ олорор холоро. Онтон эппиэйэ кыра кынамайын биэн дьонуҥ үлэлээх уонна кыра кыра да буоллаһын биэ туора хаччыбытын төлөнөн нолуокпутун төлөөһүн олоробут. Дьэ ол улахан бу саха симэҕин сөргүтүөххэ диэн сорук ылынан бараҥҥыт эһиги бу республика музейдарын кэрийиттэн игин үлэҕитин хаҕалаабыккыт диэн истибитим. Ону төһө бу кистэлэҥин, бу кэпсээнин арыйар курдугуй бу былыргы өбүгэ оҥоһуктара? Көрөн истэн истэххэ таайы. Бу маннык эбит, тоҕо маннык кымыта буолуой бу, тоҕо манныгы бу арааһа биикэ оҥорбут быкиатын көмөлөһөөччү оҥорбут буолаа арай боростой иҥин диэн оннук тохтубут. Оттон назначение тэҥ диэн тугу да билбэппит буолар. Маастардар холоро миһаныахпар маастар бэйэтэ тугу ханаан муҥуохка тугу кэпсээн бааран бэйэтин бааран оҥороро буолу. Атаа именно бу маннык буолуохтаах, инник буолуохтаах диэн холобура Уоҕу диэн холобура ону холобура быраас Борис Федоровичка такайдамын эмиэ ыйытаам да дьоннор бу бу ойуу маннык ис хоһооно бу маннык буолуохтаах бу маннык диэн кэп ону туох диэн диэпин то мин нота билбэппин дьоннор аһара билэллэр хайыахханы өттөн истинэрэ кэһэ буолаан диэбитим ону холобура оро дьонно дьэ оннук буолуохтаах маннык буолуохтаах диэннэр кэлэннэр биһиттэн эмиэ ыккайалар холобура Билбэппин биһи оннугу билбэппин биһи просто бэйэбит тугу саныыбытынан баҕа санаабытынан оҥоробут диэн. Үчүгэй буоллуунан хайдара таайар курдук. Үчүгэй буоллуун, холор бэйэҥ интуициянан тохтуйум, маннык үчүгэй буол инник буолаана. Ойуун таҥнары ойуулумахха наада. Ону оҥоһуҥ барыта холобура биир сыальнай буолан көстүөн наада холобура. Кимэ ханна эрэ главное ойуу, онно ким эрэ көмөлөһөр, ким ханна эрэ ураан чугаһатар, ханна ураан тэйитэр оннук иһин диэбиккин былыргыла ону үчүгдүк тутуһаллар. Биир холобура сааһыран бараммын биирдэ дьэ тугу үлэлиэбитий, хайдах буолуобутуй диэн толкуйдуубут онтон былыр уже кыра оҕо эрдэхтэртэн барытын көрөннөр, үөрэнэннэр тохтуунар Холобура, студеннайдаммын туохтан үрэх диэн киэргэ бардахна билбэппин буолла. Олора үрэх оҥорохпун бардым. Үрэх оҥорбут аҥардас үрэх буолан эмиэ хайдах эрэ кайдык эриэн-буруйан биэрдим онтон ыһыабын эмиэ атаабаппын. Дьону пластинканы көрүйэххэ түөрт муннуктук эрэ маанан ону кольцонан холбоотум онтон үрэҕи кайдык харбынньахтаан биэрдим. Оттон кэлин ол музейда көрбүтүм арай оннук курдук үрэх диэн оҥоһук баар курдук эбит. Ону холор эмиэ туора бэйэҥ искэр оннук туора Ота хааңынан кэлэр бэриллэрин иһэр диэн ол баар буолла дии. Баар буолан пылах. Удьуор диэн. Аха. Ота эһиги төрөппүттэриҥҥин өттүттэн эйиэхэ уус удьуор удьуордаһын баар буолбат да? Тимбиэхэ хос эһээбит Бөхтөөр уус диэн уус киһи баар эбит. Баайдары кэрий айдаан уһан эрэбит уонна Өлүөхүмэҕэ баран уһан айдан онтон даача төннөн кэлбитэ онно куһаҕан буолбут. Куһаҕан көмүстээх куой диэн дьаһайбыттар быалаах диэн уурах баара. Дьоҕур талаан диэн дьиҥэ барыгытыгар баар дии. Кыргыттар бары иистэнэллэр, ороктор хоһоон хоһоон эмиэ уруйаллар, уолаттар бары эмиэ уһаналлар. Эмиэ бары төрдүөн уһана диэппит, эмиэ мөлкөөргө уһана диэптэр. Онтон биир быраатым Иннокентий эмиэ көмүскэ эмиэ билиҥҥээҥи үлэлиэйдэр. Ону отох кутар эмиэ ол эмиэ эмиэ таһыччылы бары. Хаама мөттөхтөрүн кахтаахтан. Отол Мельхиор оҥоһуктараан бастакы дьэ бу били саҥа кэм тыына төрүт культура төннүү эгин туга илдьитэ курдук этэ дьэ биһиги Хунтаартан ону кэтэн кэлэммит манна Дьокуускайга улахан дьэ көрүү истии буоларын өйдүүбүн. Бастаан үлэлииртэм онтон тохтааннар иэттэрэн диэби курдуктан уона киэмарбыта. Биһи төрөппүттэрим бары үлэһит дьоннор этэ. Ийэм үйэтин тухары дояркалаабыта, аҕабыт эмиэ оккус үлэтигэр эмиэ үлэлээбитэ. Эдьиийбит эмиэ эдьиийбит 75 сааһыгар дылы илиинэн хотурун от охсор этэ. Ону даже ыадьар дылы ол 75 сааһыгар ол онтон сотуктаабыта. Ыадьыбыта ол өстө окко сылдьахтаата. Кини пенсията дылы эдьиэй кэнниттэн от оккон батыһар этим. Ол кэнниттэн эдьиэйине биирдэ пенсията хотун кини биирдэ ол иннигэр түспүтүм. Отен бэйэҥ даҕаны бу тэрилтэлэргэ эҥин үлэлииргэр кими да иннигэр түһэрбэт от охсооччу диэн истибитим дии. Ол аата эдьииҥэ эйигиннээҕэр өссө ордук охсооччу да. Үчүгэй этэ. Хотуурун үчүгэйдик оҥостор этэ. Кини от оккорбун ордоробун диэн эр дьону кытта ыйдан биригээдэҕэ от оккор этэ. Кыйдан ыһыттаҕына этээн була. Урут оннук наа үлэлиир этиҥ дьону ото ыһылайбат этим диир. Ардаана Павликова үлэйдэммин тохтуур этибит. Холкуоска маннык маҕан холкуоска туох биэрэллэр да былаан баччагай оттуохтааххыт диэн. Онно иһин эмиэ оккоммут күрэхтэһиилэр күрэхтэһии тэрийэн эмиэ ааманнай тиийээт 84 тыллаахха буолла. Онно эмиэ күрэхтэһии тэрийэннэр унтуу пуондата босхо биэрэбит диэн күрэхтэһиннэбит онно бастааммын унтуурбутум. Биир дьоммут 13 оҕолоохторо да, онтон икки оҕо эрдэ барбыттара. Онтон мин буоллаҕына балтараа аастаахпар эбэм уонна эдьиийим ылан эрийбиттэр. Иннигэр туһунан Эбээ оҕотоҕун учча. Эбээ оҕотоҕун. Онно Онтон туох диэн этиэхпин оскуолаҕа интернат школа үөрэммитим Элгээйигэ. Онно үөрэнээртэхпинэ бэһис кылаастаан иһэн Михайлов Иван Николаевич диэн история учуутала баар. Кини ити Туохтарга онно биир улахан хоһолон краеведческай хостуйан тэрийбитэ. Онно былыргы өтөхтөрү кэрийэн ол быһа былыргы оннук онну маны хомуйар этибит. Онтон баар онтон тохтообутум буолла. Онтон оскуолаҕа да үөрэнэрдэн ора онно үөрэтэллэр этэ холобура. Ол бу быыстапкалар буолаллар маһынан аамына класс начальный класс үөрэнэрдэн буолла. Тогда ытыга оҥороммун быыстапкаҕа кыттыбыппын өйдүүн. Онно Ленин хоһугар Ленин массыынатын төлүөтэ куруук тостоор, онтон манта тостоор, онно наара аабахтаталарын өйдүүн. Оннук гынан наарта оннук олаан оннук те пластмаана значок оннук маннык те оннук туһанар бэйэбилэр этим. Ол сылдьаҥҥын бу художественное училищены хайаан да киириэхтээхпин диэҥҥин ол туох ылынныҥ да? Идэҕин оннук быһаарынныҥ. Онтон уһанарбын ордорор буоламмын онно бардахпына после буолах диэмин. Бастаан армия бастаан оскуоланы бүтэрэмэн икки сыл Боровска көрүтүллээбитим. Армия бараар гыннахпына элбэх оҕолоох ыал оҕото эбиккин единтерин убайдан бары студеннар эн бара дьоҥҥун көмөлөстүөннэ төптөрү үүрэтэ Иннигэн ол икки ыл үөмамын нэһилэдэ. Эр киһи эрчимнээх илиитин фермаҕа эҥин дьиэ курдук ыҥырыылар бааллар этэ улахан. Кэлэн мааманана Хунтаар бытовой комбината сувенирна ыктыам барда. Чороон чөчүөргө чороону оҥоро этим. Иннигэн чороону Киирэммин үллээбитим. Биир үллээмэммин художественный училище. Дьиҥэ кэлэммин сарай киирээтэҕим. Оны кыайан киирбэккэбин онно барбытым. Онтон ол биир үллээмин иккистээн кэлбит. Аха. Дьаныһан туран киирдиҥ. Аха. Ону костерезный диэн этэ, отделение ону муос оҥорорго, уонна Москванарга үөрэн тахат. Онто ти муос оҥоһугуҥ эйиэнэ билигин ити туохха хараллан турар батта улахан художественнай харайар тэрилтэбитигэр сокровищница диэн ааттанар. Тонноор уонна икки иккими улахан шкатулка краеведческий музейга эмиэ бар. Бастаан балаҕан диэн диэн шкатулка оҥорбутум. Онтон Манчаары диэн эмиэ кэтээстээх оҥорбутум. Тыманнык тыманнык доруобуйам өттөҕө да этэ. Сүрэх беспокойа гынаарыйынан хайдара туора үчүгэй үйэлээҕи оҥоруохтаахпын бу училищены бүтэрмэ ылаайа биирдэ оҥоруохтаахпын диэн курдук ыаллар туруорбутум бэйэм. Онтон ол ардааҕы үлэлэйдэммин ынаа үлэлии онтон киэһэ кэлэҥҥин дьэ киэһэ хойуккалар уоҥҥа 12 олорон быыстапкалар иэн буолаллар да онно кыттаары курдук дьэ үлэлиир этим. Кудай Бахсы диэн улахан эмиэ тэрилтэ туохтара республика уустар мунньан эмиэ конкурс иин оҥорор. Онно эмиэ кыттан иин хаста бастыы диэбит. Муоскун билигин хайдах көрөҕүнүй? Тэ билигин уже хадара тэйэалпын. Инньэ гынаммын хадара тохтооппун диэп күндэ. Хадара илиим барбат. Муос туһугар то киирсиим бөҕөтө буолар дии дьэ хаха иһиригэр ити муоһу хостооһун иҥин айдаана иҥин бөҕө буолар иҥин. Эн хайдах буолуон баҕараҕыный? Көҥүл нормально үчүгэйни биэрэхтэн наадам бэйэ дьонугар кэлии дьоҥҥо аара тохтомоххуна да республикаҥ норуотун туһугар ыйдыахха наада. Иҥара сокуоннар барыта хаалар холор. Окуон буолла да барыта бэйэтэ маннык справедливый диэн буолбатах буолла онно син биир көрөн син биир ханна баара кэмҥэ син биир ыһыах баар бах. Ыраахтаа даҕаны, биэскэ даҕаны барыта ону син биир норуотун туһугар өттүгэр хадьайын бир халытаатык кылаана. Билигин дьэ үрүҥ көмүһүҥэн улахан хостоору тураллар, хостоон эрэллэр курдук дии, хаха иһиригэр. Манна Ити ханнык саҕахтары үөскэтиэн сөбүй? Манна афинажный завод баар буоланан, оччоонор туолах. Эн биир ол хостооманнар завод күөрэн аалар. Оны биир холор Сөмөлүөтүнэн таһаллар. Сөмөлүөтүнэн аккырата аккырата. Биир болана ол холор оҕуруу ону мана атыламаабыт ол жа хаттыбытынан хаттыбытын төптөр оҕуруу көмүс атылыр дьоҥҥо ыытан аабыт. Оттон манна баар эбит олар мантан уже спокойно олорор этип. Олат афинажный хобот теманна бар буолуохтаах буолла дибет. Ниньи диэн туруостаа таапыт ыраатта ону табыллыбат та табыллыбат дииллэр. Көҥүллэтиитэ наһаа уустук курдук кэпсииллэр да. Хаанар Италия бара дип ону 10 квадрат 100 квадрат метр афинажный заводын оҕолор. диэннэр оборудованиета бутар диэн көрдөрбүттэр. Оттон Россия кыайан көҥүллээбэттэх хайдах Симэхтэрбит ити этэргэ дылы улахан ырыынактарга улахан көрүүгэстиигэ тахсар буолла дии. Ити омуктар хайдах көрөллөрүй, тугу сэргииллэрий? Хахалыы тарҕаны кэннинэн кэтэриинэн диэни вообще билбэттэр, аллараа туоһулар диэн эмиэ билбэттэр. Ону көрөн да дьикээн үөрэнэннэр хоора ханна да уох иһигэ оҥоһуктарга эрэ атын атыттан көннөн көрдөххө барыта биир иһэн эрэ адара туһунан диэннэр. Уонна өссө иккитэ эмиэ Питергэ ортоххутуна дьоннор эмиэ иһигэ оҥоһуккут аары үчүгэй энергетикалаахтар биир энергетиканы үөрэтэр билэр дьоннорбут диэннэр эмиэ иккитэ этээйдибиттэр. Хахалыынын биэрэ дииллэр значениела холор маннык буолара диэн оҥоробун диэн кэпсээтэххинэ. Чоккуну ыйын кыайан кэппэттэр диэн курдукка билигин баланы маннык ол иһин ити уопсай ылыллыбыт туоҕунан оҥорор буоллугут диэбэт да. Оҥоро гынан бүтэн оҥоробут. Эйигин били Мандар Уус ити туох чинчийиитин төрүт суругун булбут диэн баар дии. Ол хайдаҕа этэ дьэ туох кэпсээний? Онтон Чайковскай уулуссаҕа таас сиэлбиппит. Онно эрдэ үлэлиирдибит тэрилтэ сиэпэтэ баар этэ. Ону сиэпэтигэр күлүүһүн булан аспатахтар этэ. Ону биһиги хаста Хаалан хаалбыт. Хаалааммыт ону хаста ытыаран бараммыт ааммыт көрүппүтэр ону кини кини туоска туос туунан кинигэни таххарга бэчээттээбитин бэчээттиэхпит диэн ламааннар бile ылан ууран аама онно хүтэрдибит диэн кэстер онно этэ онно Николай Чоркин эмиэ бар этэ. Аха. Ким мандарус олус үөрбүт эбит ити түгэнтэ? Онно как раз манна выставкалар тахтан идемиэбитин. Арчы диэдэр. Онно уол оҕоломму курдук оҥоһукка туохпун үлэбин буламмын астынным диэн дьоҥҥо дьон эргэ тута инньэ диэн эппитэ. Аха, уонна тугу бэлэхтээбитэ? Онно быһах бэлэхтээбитэ. Алмааһы кырыылааһын биһиги республикабытыгар үөскээбитэ маннык көмүс химэхтэри оҥорууга дьэ туох маннык тугун аҕалла суолталааҕын тугу? Бриллианы любой туох атыылыылар да маннык просто ыллаатар ким ханна баҕарарын ылар. Оннук кэм баар этэ. Оннук кэм баар этэ онно олор дьонно биһилэхтэрин аҕалаллар тарҕалар манна ханан олоруон эби ханан төһөлөөх таас олорор маннык олорор диэн бэйэлэрин бэлэм оҥоһуктарыгар кыбыталаан биэрэр Таастары кыбытыы ити маннык хаха симэҕигэр хаҕаламмыта дьонтон. Онтон аҕаламмыта. Тэн билигин оҥоһук тупсар бээ була таастаах. Оҕуруо эмэ дьоннор акаастааннар билигин да оҥоттороллор, урукта үндүдээн акаастыыллар. Урукта эмиэ эксклюзивтэн эмиэ оҥоробут таастааммыт. Дизайнын хайдах бигэргэтэҕэ тиийиҥин? Биһиэхэ художник оҕолор бааллар. Маннык акаас киирдэ, маннык уруһуйдаа диэн. Ону уруһуйдуур. Онтон көрөҥҥүн холоро клиент бэйэтэ эмиэ көрөр, көрөр. Биһиги эмиэ көрөн хаманта арыый мантык гыннахха оннук буолсайдыҥ көннөрөн бары үбэлээммит маннык холобура. Иван Алексеевич да көрөр, мин да көрөбүн. Оҕолор бэйэлэрэ эмиэ уже айданнар билигин уже улаханнык туохтаппаттар даҕаны. Бэҕэн үөрэтэ курдук мантан ордук. Хаккаас эрэ киириитинэн да эбэтэр туох бээлэрэ токуйдаан таһаараллар. Бээлэр эмиэ токуйдуулар холобура туох холобура продавецтар этэллэр маннык оҥоһук спростаах маннык дьонно көрдүүллэр диэтэхтэринэ уонна аныгы муодан игин оҕолор онно көрөн интернетинэн онон көрөллөр ба уонна маннык уруһуйдууллар хаста барыйааны уруһуйдаан маннар көрөбүт ханныга быыгадына курдук ханна аара улахан була эмиэ покупателин аҕыйах бу элбэх покупатель ылар курдук средний оҕус аҕыйах гыналаах аҕыйах оҕус таастаан бриллианнаах оннук оҥораатын Урбаан хайдыытын төһө хөпкө өйөөн кэллэ бу биһиги өрөспүүбүлүкэбит? Биирдэ туох президент отчетугар ыраатта была уонтан таххан буолла отчуоттарыгар 15 гына буолла. Улахан тэрилтэлэр үс түөрт тэрилтэ таххан отчуоттуур. Мин пробам эмиэ бу түөрт тэрилтэни кэпсиир аны хаһан даҕаны онно мунньахха хаһан да поступайдаада хайдара кыыннан тураммын быйдаһан тураммын тахаммын тыыраппытым онно билигин үлэлиэйдэр оҕолор бары бэйэлэрэ бааттатаардылар билэр оҕолор уолаттар өссө мииннээри эдэрдэр. Аны хоора бу биһиги хоора тохтубут атын бэйэбит эми талааннаахпыт бэйэбит баатта таам дылы билэбит инньэ гынан биһиги көмөлөстөххүтүнэ түгэннэ хайдыахпыт көмөлөспөтөххүтүнэ да иһин биир айдыахпыт диэбит. Биир айдыахпыт диэбитиҥ да. Ол курдук сыһыаннаах үлэлиир буоллахха тиһиги батта ким эрэ өйүүрүн игин кэтэспэккэ гынан баран бэйэн кыахханантан. Аха. Тэрилтэ айдары үлэһиттериттэн тулуктаах буолар. Онтон үлэһиттэрбэр, бары үлэһиттэрбэр махтаныахпын баарабын. Маннык бэйэ туохпут тэрилтэбит айдарыгар үлэлээн барбыт оҕолорго холобура кинилэр биир үлэлээн үлэлээн маны кылааттарын киллэрэн бардахта маны бу кинигэ эмиэ бараларын төһө кылларын киллэрэ сатаатыбыт. Онон ин туохпун орукпун иттим ыалаах дьоммун үлэлээбит дьоннорбун маннык кинигэ тистим диэн Аха, бу кинигэҕэ наһаа истиҥник барыларын туһунан үчүгэйдик хоруллубут. Онтон бу кинигэҕэ Светлана Петроваттан биллэр бу наука тугу өттүнэн саха таҥаһын чинчийээччи. Үс тылынан хоруллан бу таҥас уонна симэх дьүөрэлэһиитин хаартыскаҕа түһэрэн оннунтан ол кини этиилэринэн бу манна киирбиттибит да. Светлана Ивановна өттүөттэл битэн диэбит курдук бииргэ чороон оҥорбуппут. Сунтаар кэмбинээтигэр. Мин чороон чочуер этим кино ойуулуур этэ. Оннотон онтон манна куоракка кэлэн манна көстөн ону маны наада буолан бэйэбит көмөсүөбүт Онно отортаата кыра уолум впервые арабтар дойдулары выставка тахарта. Бакарайын диэн куоракка киниэнин дьэ барбыта. Онно мен ол интеллигент көрөллөр. Онно илин кэбиэри биһиги илин кэбиэр битэр майгынныыр эбит дииллэр. Тока кине кине кыһыл көмүс. Биһиэхэ да элбэҕэ буоллар, биһи да оҥоруо этибит буоллаҥ дии. Онно кине кине биле хайда эбит буоллар чараасыйын буолуна иэни ыарахан баайбыт бэйэни чэпчэки яаннах дииллэр. Кытай штамповката эҥинчэ барга бары киирдэ дии. Инне хайдах сыһыаннаһаҕыный? Табу эрдэ киэлэртэн айдаан мөтө буолбутан холор мунньахтыы хатаапы хаапытана та Кытайы хабаты путтен хуак Оны олар кинилэр биоҥо кутатылаама ону уларып ону же бэйэтин кылыпка баттааннар оҥороллор копиялыыллар ону олары хим бир кайбакка маан да дьону бардын копиялыыллар ону хим бир колары бэйэтэ туохтуур киһи хакабын дэнэ киһи маннык миэхэ ол хакаҥ оҕо баар буолуохтаах диэн киһи хака киһитин булан кэлэр был Атыылаһааччы бэйэтэ толкуйдуохтаах диэн диэҥҥэ тиийэн кэлэр буоллахпыт дии. Харыстанар хокуон иһин таххыахтааҥын диэн санаабаккыт да тугу кэпсэтэҕит оттон бу уустар? Оттон эрдэ маҥнай мунньахтаах атаатаама тохтообуппут. Туохта туһатаххыах диэн Муос туос игин диэбит курдук уонна кыраһыаналаах бу тимирдэртэн игин оҥоруу игин оттон биһиэхэ ити тоҕо хайдыбатый ол кытай киэнин хаба туохтаан кэбиһэр курдук. Кырыһыан алааҕын иһин дьон ылар буоллаачы кинилэр кэннэрэ. Кырыһыан алааҕын. Онтон үлэтэ почти би би буолан би урут эмиэ мүлкөрнө үлүйэр тахпыты. Туоҕун би туоҕун онно ытарма. Ону кора туоҕун аҥаалааччыларын бир оннунан үлүйэхтэрин сөп буолар холобура сразу онно киирбэкэ. Тимирэ маннык кыраһыаналаахтар даҕаны көмүһү да оҥорбутуҥ эһи үлэҕитигэр биир курдук буолан таххар буоллаа дии оччугуй тугу ылар сыраны ылар курдук буоллаа дии ааха ото штамповка диэн туох оҕус буолбатахта ото штамповканы отон оҥороххо отон штампаны оҥорор дьоннор эмиэ бааллар холона биһи бэйэбит оҥорбоппут атаак дьоҥҥо оҥотторон ылыахха ыктан да кута бар онно да көйөхпүт Ханык бар хака дьахтар бир толору хемехтениэн баҕарар буолла. Дьыл гынан баран ол үлүгэр хыанан иһин бир тутакыйын төлөһөн ылбаккын. Онон итиннэҥин өттүгэр эһиги бэҕэ туомит токкуйдарыҥын киллэрэҕитта атыыгытыгар. Биир комплект батын сразу баппахтана постепенно хора илин кэбээр, антын кэлин кэбээр диye постепенно ылыахтара Онно хора ити уже иккис үһүс сыл бүтті. Онно оройуоннарынан деген холора улахан тэрээһиннэргэ буолар блоктар онно оптовый били элбэххэ каастыы дииригэр диэн именно оптовый ынанна деген эмиэ заказ ыламмыт оҥоробут. Олоҥхо ыһыахтара буолар улуустарыгар иэнде. Ааха. Онтон оруктара кытта эмиэ онон-манан этинэн айын диэбиккин эмиэ атастаабыт хайыбыт араана. Сылгы иитиитинэн аны дьарыктанан туран кэллиҥ дии. Тоҕо? Онтон саары барбыт бирээдигинэн диэн бэйэмин ааман хоһаанньалар иһин курдук наада диэн аабытым. Тэһиир көстүбүтүгэр иһир булан бараммын тэһиир баарын кини хайдах иһир пустой тура тура дьарыгырыахха диэн холор мин ылгыа вообще чугаһаатахха холор ылгын ылгынна ииппитим уже уонтан такай буоллум. Хөпкө тутуспуппун диэханыгын да билигин? Антан туохха хөпкө тутуспуппун диэн Эбии төбөлөрүтүн ыллым диэхана киирбэт. Антан туох да перебилова қуаман ночоттаанын ночоттаах куоман просто айылҕаҕа айдаҕын оҕолоруҥ онно айдаллар үлээттэриҥ эмиэ айданнарын айылҕаҕа айданнар уже тохтууллар ба маны куоракка таа айдахтарына аатаххын үлэлиир хамныылар күрүө туталлар оттууллар айылҕаҕа айданнар эмиэ били акалары акаларын тыыннарыгар эмиэ тохтууллар кэлэн иһиэннэрин таххан эмиэ көмөлөөхтөр үлэлиэхтэрэ диэн курдук. Оччо хас үөрдэххин онно? Онтон эттэҥин курдук. Хантан хантан ылаттаатыҥ ылгыларгын? Онтон Унтаартан аҕалбытым, Хаҥаластан ылбытым, Бэйэ Хаҥаластан ылбытым уонна Модуттан ылбытым. Уонна атыырдарбын Орто Халыматтан икки баар уонна биир Верхоянскайга бараадьаммыт биир биэни уонна эмиэ атыырын бэйэбит тиэйэн аҕалбыт. Төһөчөйдигинтэн төрүүр үөскүүр эбитий миэстэтин уларыттаҕына? Онтон маннаалартан барылартан таһыччы курдуктар. Кыһын ырбаттаар иҥин модьу-таҕа оҕолоро таһыҥа тохтанар. Төрүт дьарык холобур ол һылгы иитиитэ да буоллун, бу уһаныы да буоллун, булт да буоллун, аныгы эр киһиэхэ хайаан да аны манна онон дьарыктаныахтаах дии саныыгын да эбэтэр бу холобур эн курдук биирдиилээн киһи ону барытын хитиһэр ду. Онтон дьон бара айылҕаҕа дьахтар айылҕа оҕолоро айылҕаттан тэйимиэххэ наада. Таардаххына биир айылҕаҕа тардыһан дойдуга биир сыл аайы бараайдым манна манна төрдөн такайылалардымнаан куоракка биир куораппын дэммэппин Саһардым диэн хас сааһыҥ буолла Отон хоторо алтуон үспүн туоламмын алтуон үспү айдамын Олоххор маннык туох күүстээх маннык тирэнэрэҥин ханаалардааххын да? Улахан оннук уох буолматтан тиэйэнэ дьатаҕым. Тиэйэнэ таҕата барыта үчүгэй буолар. Чиэһинэ диэн ол аата? Оттон дьон албаннаабакка көнөтүк хайдах баарынан даастан куйдаастан эмиэ улахан туһан ылбакка просто тэйэн биэрэххэ наада чугаатымахха наада бэйэм бэйэм дьаам Итэҕэл диэн бу эн санааҕар тугуй киһиэхэ? Тэн итэҕэл диэн хоорон би айылҕа оҕолор би айылҕаҕа итэҕэйиэхтээх буолар. Мин анныахпар киһиэхэ бэйэтигэр программа курдук бэйэтигэр баар буолуохтаах буолуо диэним холобура. Маны оҥоруохтаахпын бу куһаҕан бу үчүгэй инньэ диэн холобура. Ону холобура ити хайдыы түмүгэр айылҕаттан тэйиигэ холобура ити холобура дьону дьону диэн тэйэр буолар айылҕаттан. Оннук дьоннору хуманнык түмэ тардан кэтэн бу итэҕэл ити дьоннору мунньар үөрэтэллэр быылах диэн. Түһүлгэҕэ аны оһуохай этэ сылдьаргын көрөн турардаахпын дии. Аҕуонус ылларга ортолоро булаат ити оһуохай бан диэн баар этэ. Баара. Кини оһуохай диирин аҕана онно кыратык оһуохай диэн диэтим. Таһынтаардар оһуохай диэн диэчилэрдэ. Студенный диэн ону түһэн биэримээрин кыратык ону манан үтүктэн этэр этим. Аны биирдэ аҕам кэлээр диэн аҕам оһуохай диэп пөчүө. Үчүгэй оһуохайдьыта. Кэлэн эмиэ оһуохайдаан диэбитэ. Онно биирдэ эмиэ оһуохайдаан оһуохайдааным кэннэ Петров диэн учуонай баар диэн. Николай Егорович? Ол кэлэн тилии тутуһан хайҕаабыта. Молодец, үчүгэйдик дьарыктаныгын бу оҕонньор аабын билбэт бу оҕонньор урут наһаа үчүгэй диэтэ билин этиллиэ көмөлтаабыт диэн. Это аҕам ээ диэн. Оннук баар. Онтон ол тан хин ыдьар этим. Онтон ол эмээххиттэр иһин били уонар иһин диэн истэнэн да онтук оннуктаа маныктаа. Чэпчиэҕэ ботакала кырыыспыт тиэгин диэн эмээххиттэрин маллатан. Ой. Онтон хадаа дьапалаан. Оо, тэйитэн кэбистилэр. Билигин холоро үлэлиэйдэн киһи хандарыттан би тохтаан оту спокойно үлэттэн уруйамаан спокойно олорон дьарыгырыа хайа эбит буолуо диэбин куола сиҥин хуох була агара гына куна алгырын бүтээла диэбит. Балтыың эҥин дьэ улахан ырыаһыттар ди. Ырыаһыттар. Тойуксуттар. Убайыҥ кыыһа холобур американка, кийиккит эмиэ американка шөбади сахалыы хаҥараллар эҥин. Линара хиэннэрим нуучалыы атыллар. Аны бэйэм бар баһа иннэмин хахалыы үөрэтаатым. Америкаҕа олорор убайыҥ Уран Борокуоппай диэн буолла дии. Дьэ көрүүлэрин туох дии саныгыный, төһө үллэстэҕиний кини туох баар бары тыл барыта хахаттан таххыбыт диэн курдук туохха олоҕуран туран барытын ырытан хаһан таһааран оннукка итэҕэтэрдии суруйар дии. Тэн туохтар була үөрэтэр буолан иһин билэн бэйэтэ тылы үрэхтээх буолан саха тылын үөрэхтээх буква маннык кыннах уларыйа оннук маннык диэн билэр буолан туохтары була оны үөрэтэр ба биһиэхэ ора инне тугу да үөрэппэт дьоннор просто билэ дорҕоон быһыытынан туохта маннык эбиттэ кырдиэбит диэн иһин туохтугун бэйэм даҕаны холобура ханна Швейцария айдамын эмиэ холобура куораттара эмиэ хахалыы ааттаахтара бүтүн курдук Холобур. Холобура Женева дии Сиэнэвэ диэби курдук онтон Шүрүк диэн куораттар буолан Хүүрүктээх байга маннык кирбаан Сүүрүк Хүүрүк бааһыр эбит диэн онтон маннык Убердон диэн куораттаахтара аны Ираныттан маннык ылаас уутаххатар үчүгэй уу бэт уу уу бэттээбит диэн курдук Убердон диэн эмэ оннук курдук дьэ элбэх Тахсан кэлэр түмүккэ хахаҥ дьонугар тугу этиэҥ этэй? Хаха дьонугар диэ тон главное тон үлэлиэххэ наада бэйэ оҥорон таһаартын баҕалыахха наада диэн хоор этэ табаар атыылаан атыылаан куорат бүтүннүүтэ маҕаһыын буолан хаалла холор ити дьонноруҥ эмиэ производствотаар диҥэ түгэнник хайдаллар был онно хайдыбыт дьоннор эмиэ холоро туора производство бээлэр тэриэннэ холоро ханнык баара кэмҥэ биир үлэлээх буолуоххун наада бэйэҥ бэйэҥ хааччына курдук холоро ол ас аһылыккын даҕаны булунар булаххына дьону хааччыйар булаххына бэйэҥ аһылыгын аһыахха наада буолар ону туохтахха наада диэн ханнык баар да кэмҥэ үлэлиэххэ наада бэйэ туора продукцияны оҥорон таһаарыахха наада. Күндү доҕоттор, бу Лука Митрофанович диэн олох биир да тылы сатаан хаҥарбат киһи диэн эппиттэрэ. Ону буолла хайда эрэ кэпсээннэ холбуканы арыйа баттыыр курдук эбиккин дьиҥэ бу холбука иһигэр өссө да элбэх кэпсээннэриҥ, өссө да элбэх толкуйдарыҥ хаалан хааллылар дии санаатым. Онон кэмиттэр кэмигэр кэлэн сахаҥ дьонугар итинник арыйан кэпсии билиһиннэрэ турарыҥ буоллар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Онон дьэ бу күүстээх санаалаах, уран иэйиилээх, уран тарбахтаах улуу уус дьоммутугар уруй-туску буоллун диэн туран биэриибитин түмүктүөҕүҥ, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.